Bienvenidos a la Roca de Manos. Hoy os voy a enseñar estos packs de Avengers. De los sobrecitos estos truchos. Y la vida. Ven, no sé cómo. Por el otro lado. Mira, por este lado. ¿Por aquí? Por aquí. ¿Estás grabando? No, después se edita todo. Dale. Se edita. Mira, por aquí. Ahora corto. Por aquí. Ahora, mira. Dale un pelín. Ahí. Dale. Y ahora la veo. Joder, son grandes. ¿Cuál es ese? Es el Thor. ¿Cómo es? ¿Eh? ¿Está bueno? ¿Está feo? No está mal, pero no está mal para ser trucho. Pero está bien. Aquí es. Ahí, déjalo quieto. Oye, no está mal. ¿Qué hace? Joder, mira los ojos que tiene, pobre. Sí, no, la verdad. Está Sí, medio los tiene con un un ojo poco. al lado por el otro. Después está El de la como botella de candor yo lo veía más. pura pequeño, cabeza. pero Aparte de mira. la cabeza, mira, le sale un ojo para afuera. No lo muevas. Tiene un rulo que le cae en la frente. Sí. Y el pelo de oro. Y tiene, bueno, una capa que parece ser, no sé, y el martillo con una culata ahí. Parece una pistola martillo. ¿No? Sí. Bueno, está bueno. Vamos a ver. Bueno, está Listo. mal. Está medio flaco, ¿no? Este es mi favorito. El Hulk. No, el Hulk. El Hulk de... El Hulk. El Hulk que tiene cara de cocainómano. Terriblemente, mira, está puesto hasta la nariz. Sí. Bueno, que está poseído, mira. A ver la cara de Hulk. Déjalo Está quieto, pero déjalo truchazo. quieto. Ay, está Y aquí miren os voy a eso. mostrar las dos. Miren la cara de Hulk, está medio flaco, ¿no? Está muerto de hambre después de estar en una isla desierta. Están los dos, pero miren el Hulk. Miren el Hulk, la cara. Déjalo quieto. Es muy idéntico. Sí, no, muy idéntico. Mira la cara, un cabezón enorme y a su vez parece como Franquito cuando se enoja, ¿eh? Tu primo, mira. Mira. ¡Ah! ¡Ah! Y este, para mí está más trucho el Hulk. Sí. Está más trucho. Pero el Hulk está Yo fibroso. prefiero que os cojáis el Thor, porque el Hulk está muy flaco. En la película, mirad qué grueso está. Está como una piedra. Claro. Mira ahí cómo está, que parece más un chico tan flaco que lleva meses sin comer. Mismo. Y el Thor, bueno, está más fuerte. Pero hemos sacado el Hulk, ¿eh? Que el Hulk este no lo conseguía. Sí. Tenéis que ir en una La tienda mamá, porque la mamá de- tocó que venden las cosas cositas así, y adivinó. truchas así falsas. ¿Dónde lo compraste? ¿Dónde lo compraste? En la calle del dólar. En una tienda de esas. ¿Cómo te atendió? ¿Quién te atendió? ¿Quién te atendió en la tienda? ¿Cómo que tan? ¿Quién atendía en la tienda? Un chino. Chino. ¿Cómo estaba vestido el Un chino? souvenir. ¿Cómo estaba vestido el chino? No sé. ¿No te acordás? Camiseta. Con camiseta normal. No, sin camiseta. Estaba en cuero, chancleta De verdad, estaba en chancletas. y Es que me así olvidé. nomás. Pero bueno, está bien. Despedite Para de los tus fans. Si os ha gustado, dale un buen like, suscribiros y veréis todos mis vídeos de la batalla. Como siempre, estas cosas. Adiós. Tú no grabes, que te conozco. Ah, no, grave todavía. No estoy grabando, estoy preparando. Está preparando, grabando. Preparando. Grabando. ¿Listo? Digo esto. ¿Estamos listos? No, espera. 5, 4, 3, 2, 1. Estamos en el aire, ¿eh? Ya. Bienvenidos a la vacuenta. Hoy os voy a presentar. No, corta. Corta. Una cosa. 1, 2, 3. No. Ven, no sé qué. Por el otro